Hapon siyang tanan guys. Grabig bunga guys oh. Mulberry guys oh. Illinois variety. Grabig bunga guys. Pung ang bunga guys ba. Dikit-dikit yung bunga. Apa guys oh. Grabig bunga eh. Mas baba oh. Grabig bunga oh. Kita ka na guys oh. Grabe, namulaks bunga guys. Grabe bunga guys. Guys oh. March puhon guys. Maka-harvest na po may among bunga sa mulberry guys. Naglighaan na guys eh. Namulak ang bunga guys ba. Guys oh. Grabe bunga. Sa ubos ay. Ara. Mulak pagbunga. Kana lang guys, i-update na lang mo guys pag mga hinog na nimong mulberry pohon guys, mga March second week. Hinog na ni siya. March second week. Kana lang guys, salamat sa pagtanaw. Ingat mo tanan permi. God bless yung tanan.